alun mamakan lah tahu jo rasonyo. Iyo malah nan pandai maetong bintang di langik, pandai mambilang kasiak di pantai. Nan badawek jo ilia, nan bakalam di ujuang kuku, nan bakitab di talapak tangan, nan basurau condong ka barat. Iduik kabake urang batanyo, mati ka tampek urang bakaua, ka tampeknyo ambo maantarkan buah kabanaran. Sungguahpun nan baitu, iyo kabake Tuan Rajo Basa, urang nan cadiak candokio jo pulangnyo sambah ambo. Kapado kito nan basamo, kumbadinyo ka Tuan. Alah nan ka manjadi buah parsambahan ambo. Tuan malah dunsanak kami nan pai sabondong pulang satampuah sarato mande manjalang rumah tanggo nangko. Ado juo ko lah jauah nan ka dinanti, ampia nan ka tibo. Nan singgah ka rayie basuah kaki, nan singgah ka lapau bali rokok. Erak ka papan pacaturan, walau ka surau ka musajik, baiak nan tagak tatagun di alaman. Jauah nak buliah kami jalang, ampia nak buliah kami silau. Sakian sambah salam kumbali ka rumah baliau Tuan Rajo Basa. Lah sampai Tuan Alam Basa. Bilang sakiro itu, Tuan. Bana pulo tu mah dek Tuan, sapanjang panitahan Tuan tadi, itulah kato nan sabananyo. Kok didanga lah elok bunyi, dipandang lah elok rupo, tapi samantang pun baitu. Tapi samantang pun baitu, nan bak ibaraik urang babuai, diam di tali nan bagantuang, diayok jo batang putuih, badan nan pulang-pulang pai. Sajuak tibo dingin taraso, sumangek nan ilang-ilang timbua. Samantaro tubuah basalimuik, malakik badan basumangek, kato dilatak dalam barih, bana disimpan di limbago. Mananti Tuan samantaro mah, Tuan Alam Basa. Saba mananti kami, Tuan. Baliau Tuan Alam Basa ka rumah Tuan. Sambahkan baliau Tuan Rajo Basa. Itu mah sambah nan ka ambo kumbalikan kabake Tuan, kok di ambo indaklah rasonyo ka baulang kili, ka batikam jajak, apo sababnyo kok baitu. Diulang kili kok sipik, ditikam jajak kok cupu, dititih batang kok alia, diulang kato kok batimbang, ujuangnyo sajo nan ambo ambiak. Alah ruponyo nan manjadi ujuang rundiang Tuan tadi. Sabarih molah kadatangan kami nangko, ado juo ko lah jauah nan ka dinanti, ampia nan ka tibo, baiak nan singgah ka rayie mambasuah kaki, nan singgah ka lapau mambali rokok, erak pun nan singgah ka papan pacaturan, walau nan singgah ka surau ka musajik, baiak nan tatagak tatagun di halaman, jauah buliah nak Tuan jalang, ampia buliah nak Tuan silau. Kan baitu bana nan manjadi ujuang rundiang Tuan tadi. Sabana-bana baitu, Tuan. Kok itu malah ambo tarik pulo paiyo Tuan jo baliau Tuan malelo sabalah ka ujuang, alah di pambarian daripado baliau. Layu-layu sapinggan balah, makanan anak rajo Jambi. Kok dek kami lah bilang alah, antah kok dek Tuan mananti mah Tuan baliau. Lah sampai baliau Tuan Rajo Basa. Bilang sakiro itu lah Tuan Alam Basa. Andak doh Tuan, kok lah baitu, balah dek Tuan ka namonyo ka sawik saponyo dari ambo, bamulo jo pangka kalah, dibomlah kota nan basakik. Kok di Tuan lah bilang alah, di kami lah cukuik pulo nan mananti mah baliau Tuan Rajo Basa. Andak doh Tuan, kok lah sasuai ujuang jo pangka, lah saukua mah kok manjadi mah Tuan Alam Basa. Iyo, baitu andaknyo Tuan. Baliau Tuan Rajo Basa mah Tuan. Manitahlah Tuan Alam Basa. Itu mah sambah juo nan ka ambo pulangkan kabake Tuan, sungguahpun Tuan surang nan ka diadang dengan sambah. Takalo mulak mulonyo masonyo Allah manggarakkan, ditakuaklah ari jo mufakat, dikarang janji jo rundiangan, baradok-radok jo nan patuik. Mako dipanggialah karik baik ipa jo bisan, disaru kaum jo kirabat, panjang nan bakaratan, laweh nan basibiran, korong jo kampuang salangkoknyo. Kok nan jauah dilayangkan surek, kok nan ampia ditatiangkan siriah, nan sajiran makanan turuik. Mangko sapakek sagalo mamak, sasuai ibu jo bapak, saizin dek datuak pangulu. Di hari nan sahari kini nangko, dilapehlah marapulai, lapeh sarato jo adatnyo. Koma nan manjapuik alah lah tibo, nan maanta pun alah lah sampai, langkok sarato pangiriangnyo. Limbak nan daripado itu, Tuan, dek elok tamu dibao naiak, mulia alek dibao makan, nan baa sawajah kini nangko. Pihak dek kami si pangkalan, iyolah taniak pulo malah nak mambari aia nan bak saraguak sarato nasi nan bak sasuok, taruih pangacok nan lamak manih. Kalaluannyo bana nan daripado itu. Malah samo kito liek, kito pandangi pulo. Alah lah masak, malah hidang di dapua, alah taranta pulo lalu kalua. Lah patuik kolah rajo janang nangko malalukan ka ujuang mah baliau Tuan Rajo Basa. Lah sampai Tuan Alam Basa. Sakanok itu, Tuan. Bana pulo tu mah sapanjang panitahan Tuan tadi, elok sabuang dek juaro, elok alek dek si rajo janang. Kami di ujuang ka manuruik sajo mah Tuan Alam Basa. Lah sampai mah, Tuan. Bilang sakiro itu. Andak doh Tuan, kok lah baitu malah dek Tuan ka namonyo. Saketek malah ka dibanakan kabake Tuan. Takalo maso dahulunyo di ranah kito Minangkabau, janang ditanam dek urang tuo kito ado duo palakaro. Partamo janang si laki-laki, nan kaduo janang si parampuan. Nan baa sawajah kini nangko. Malah bulek pulo aia dek pambuluah, lah bulek jantuang dek kalupak, lah bulek pulo kato dek mufakat. Nan baa sawajah kini nangko. Yo janang ka bakuaso kaduo-duonyo sakali mah baliau Tuan Rajo Basa. Baitulah Tuan Alam Basa. Yuk, salah.